Bismillahirrahmanirrahim. Lan cara wong kuno esuk-esuk nang ning pasar, serak rezekine dipangan pitik. Ini maksudnya iku gara-gara wong Islam males kabeh niku pasar kadung dikuasai Cina. Semua kesempatan dikuasai Cina. Sekarang sudah kelihatan sekian ratus triliun milik Cina. Wong Islam jadi kaum buruh, jadi kaum pengemis. Asal usulnya dari dosa yang tidak amat-amat besar. Ya rupa-rupanya malas. Wah nabihu ista'adha min nabi masuk urutan kedua minal jubni wal kasal. Masa mau malas itu dosa cilik. Wong Islam nak iskan kukur-kukur wah betara karuan. Wes kon kongkoi kon kukur betara karuan. Mulane jarene ulama-ulama riyen ada 3 hal sing mufsidatun lil mar'i ayyam mafsadatin. Perusak segala perusak. Ini termasuk al-farah, sifat nganggur. Niku mufsidatun ayyam mafsadatin. Dalam redaksi ulama dulu dikatakan perusak sejati. Ya kados tengah ndawon sampean pikir. Mana gua syukur ana partai-partai Islam di luar NU, kados PKS, kados PBB. Bareng kuwi selip mbek partai-partai agresif. Ngerti-ngerti kedodoran tenan. Kedodoran lagi nyanyi, ya betul mbok akumulasi mergo males kan, males galang masa, males dinamika, barang keselip wong gremeng, akhirnya nuduh Wahabi, kalah jurus menang nuduh, bener ora kok menang, bener gak penting, pokoknya ada gedeng pokoknya, barang kalah mbek Cina terus revolusi anti Cina. Ora usah anti kerja keras, Cinane kiri wis wedi. Tapi kowe revolusi kaya apa nak Cinane sugih kelar tuku tentara. Akhire wong Jawa demo dijaga mbek tentara Jawa. Berarti alat negara nglindungi aset Cina. Kowe mbok modalne nekat. Ora ngeri, kowe sing wong Jawa asli demo ora dilindungi negara. Kono Cina dijaga aparat negara, karena bisnis mereka sudah menggurita menjadi kebutuhan nasional. Man saya pikir, kados Indofood punya jaringan tepung yang sudah sekian juta cabang. Iku Indofood mutus, iku Indonesia bangkrut. Apa sakit Gus? Bakul gedang goreng, bakul jajanan saya bisa gantung tepung. Iku pengimpor tepung pure. Niku negara tutup. Mulane kados SBY, kados Presiden saja wedi mbek jenenge Kadin iki wedi. Kamar Dagang Nasional. Iku nak ngintimidasi negara ngono. Negara karepe ya engkek kepengin rega turun, kepengin apa-apa murah. Jare bos-bos sing wis nguasai gurita nasional. Nggih, Pak. Ya wis nak ra mek dadi rasa dagang, tak prai rongmu. Ya negara serawani. Karena bisnis mereka sudah menjadi ekonomi penyangga ekonomi nasional, dan itu kesempatan itu sudah diambil alih oleh Cina. Mutung ngoten tok mun tutup negara. Mutung urusan tepung saja, belum urusan yang prinsip kak minyak goreng. Coba sekarang produsen minyak goreng mulai yang kemasan sampai yang tidak itu sudah Cina semua. Itu mereka bisa kartel, bisa apa saja. Itu kalau negara menyarankan turunkan harga minyak, lu piro Menteri Perdagangan ngumpul nol. Bareng ngono dijawab, wes Bu Menteri nak ora oleh mek badi, aku tak orang gawe. Itu sak Indonesia. Tapi ini berangkat dari akumulasi karena umat Islam sendiri malas. Padahal kata pakar-pakar ekonomi, andai kan setiap daerah itu memperdayakan potensinya. Dulu ketika minyak goreng sampai 12.000, gitu nggih. Wong Indonesia kan geger. Itu kan banyak pakar-pakar menyarankan, andai kan setiap kampung punya kearifan lokal, bikin minyak kelapa sendiri, punya koperasi sendiri, itu ketergantungan pada minyak-minyak produsen besar rendah. Ujung-ujungnya mau ya mergo males. Balik ning bab napa? Marut tak kesel, kok meresu ya kesel. Padahal dengan setiap kampung ada sentra-sentra kopra, ada sentra-sentra bikin minyak sendiri. Itu wong-wong produsen minyak, gampangannya cara Jawa ndase gak gede. Juga sadar, ndak begitu
Kan, karena setiap masyarakat bisa menciptakan kebutuhannya sendiri. Atus tepung ya sami. Zaman babah kita nak nggih tepung ya kok ngeplok beras direwangi ngoten ya dadi tepung. Umpamane saiki akeh selap jagung, selap beras. Nek ora gelem nglakoni ya mergo mah. Ora balik semare kacau balo mergo napa? Nah. Makanya dia termasuk dalam daftar hitam. Mana sih termasuk ning Nabi daftar apa? Hitam, termasuk di naudzubillah. Termasuk apa? Daftar di naudzubillah apa? Billah. A'udzubillah minal jubni wal kasal. Itu setelah kita berpikir panjang secara sosial, ternyata apa-apa yang oleh Nabi diistiazai itu benar-benar punya dampak sosial yang luar biasa. Kita saja sebagai kaum Islam itu tidak serius dengan itu, bahwa masalah itu dihindari, apa kemalas. Coba sampean punya anak sekolah di perawatan atau di kedokteran, anaknya sampean sergap SKS sudah ditempuh sekian, materi pelajaran sekian, sangka umumnya 6 tahun, bisa 4 tahun, bisa 3, 6 tahun S2, anaknya sampean males, amin DO, amin jubuk cuti. Wah akhirnya bengkak, biaya tidak begitu, terus bengkak kan. Kalau biayanya bengkak 6 tahun lagi lulus, kok mulai ya ada di popo mergo zaman sekolah mah. Padahal wong males biaya tinggi. Wong sibuk rapati rokok, mergo kita itu sih sibuk. Lah nek wong males sak men rokokan. Lha itu mbok hitung biayanya ya itu. Terus ra ngaso kok dhuwit tukang ngendakno napa? Rokok. Makanya Nabi termasuk daftar hitam betul, wal kasal termasuk napa? Daftar hitam cara Nabi termasuk apa? Termasuk diistiadai minal jibni apa? Wal kasal. Pun ini kita terusakan ini saya ganti pasal. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Wala taqfu anut sira utawa aja nututi sira, tapi tegese aja anut sira. Aja anut aja gawe keputusan, gawe standar ma ing perkara lesa kang ora ana iku laka kedue sira bihi kelan apa ilmu. Kamu jangan bikin keputusan sesuatu yang kamu sendiri tidak tahu. Inna sam'a saat temene pengrungon wal basara lan peninggalan wal fu'ada lan ati ayil qalba tegese ati. Kullu ulaika te mengkon-mengkon kabeh kana ana apa kulun. Anhu sanging ikilah kabeh. Maksudnya dari semua yang diperbuat pendengaran, mata dan hati iku mas'ulan dijalui pertimbangan atau dijalui tanggung jawab. Sapa sahibu wong kang duweni kula. Mada ing apa faala nglakoni saulan bihi kelaman ma. Wala tamsilan aja lumaku sira fil ardi ing dalam bumi. Aja lumaku marohan, hale sombong atau hale angkuh. Wa marohin tegese sing duweni keangkuhan. Dalam angkuh bil kibri kelan ngakoni kesombongan. Wal khuyala ilan keangkuhan. Dia ngerasa bener dewe, ngerasa sugih dewe. Kenapa manusia tidak boleh angkuh? Inna kalan takhrikal arda. Niki oleh nyepelekno pengiran. Tak mleten-mleten wong ndak iso jebrolno bumi ini. Inna kasak temne sira iku lan takhriko iku ora bakal iso jebrolno sira al arda ing bumi. Tasku bahate sing jebrolno sira ha ing arep. Hatta tablu sehingga tumeka sira akhiroha ing akhire. Kalau itu maka biji barika sebab mental sombong siro. Walan tablu walan ora tu maka siro al-jibala ing gunung apane tulan apane dawane. Al makna te maknane ngene, annaka satemne sira la tablu iku ora tu maka sira hadal makhluk ing ikilah tu maka. Pake pamoko kali kaya apa tahtalu. Napa jenenge sombong siro. Misalnya sampean tangklet tapi tidak bagus so menempuh beberapa gunung tertinggi di dunia. Tapi itu tidak karena kesombongannya, satu rumus ilmiah. Nah karena sombong tidak bisa. Mereka bisa naik gunung tinggi karena ada teknologinya, ada panduan pengetahuan, ya, bahwa tingkat suhu sekian harus pakai ini, tingkat suhu sekian harus pakai ini. Dan dengan demikian tidak karena kesombongannya, karena Tuhan bisa melecehkan. Mulai temu ngono, jebule apa yang punya Everest itu nganggo jaket. Berarti kowe manusa sing cerdas jebule ngledek butuh jaket. Jadi pangeran nak melahno kan gampang to. Jare kowe hebat, jebule selamat tem gantung jaket ngono wae. Berarti selamat tem gantung barang
Karena aku mlete tenan kudune surat bergantung barang liya. Ciri utama mlete kan sawangane ra buta wong liya ra li. Sebelum ngletek isane selamat buta napa? Jaket. Lan pangeran melana manusa jeneng ngoten. Namrud riyen mati ini mboten liwat pasukan militer, mboten liwat Jibril. Nek liwat Jibril terlalu terhormat, soalnya Namrud hebat sing mateni luwih hebat. Iku tak keren. Maksudnya mati ini jadi terhormat, mergo Namrud dipateni Jibril ngeran moh ngoten. Gak mutu, mateni ngoten mboten mutu. Ora iso nglecehno. Namrud niku dipateni ambek nyamuk sing lari ku ilang sitok. Ora nyamuk utok, nyamuk lari sitok terbang mlebu ning gone irunge Namrud. Mlebu nganti tok utek. Mati ya. Ora mlete-mlete leboni semut sitok ning kuping. Ampun tenan. Wong lara ditreng misale dilinggis iki cek pantes. Pancen dilinggis kok gak lo. Cek iso mlete. Leboni semut sitok ning kupinge. Perang lecehno tenan. Ya, mletemu ngono, gagamu ngono, plepak-plepukmu ngono, mbek semut sitok gegere gak keren. Dadi pengiran di sunah nglecehno mbek barang cilik. Mulane sampai ana ayat inna wa la yastahi ayyadrika masalan ma ba'udatan sama Allah ora isin nak gawe perumpamaan nganggo barang-barang sing cara manusa sepele kaya nyamuk. Secara pangeran teknologi nyamuk itu lebih canggih timbang teknologi gajah. Allah mbek gajah itu gampang. Luwih canggih. Ada jendela gajah mbek nyamuk akeh nyamuk. Padahal gawe ini luwih angel. Wis gampang. Kula lah bayangno manusa lah Pak. Gampang. Ya contoh takokno pematung. Mantep pematung. Pematung paling canggih sak donya iku mate lem jajal aku gak patung nyamuk gak pusing. Mereka ada contohnya. Lagi gimana awal nonton bak udotan nyamuk. Kalau gajah cek kan, ono pematung pemahat. Sampean pesen. Wes 1 triliun ya nyamuk. Gedene yo podo, desane podo. Rak milih. Wes 1 juta lah gajah lah karwan iso. Turun gambare. Karena gajah di belalai cek gampang. Gajah itu belalai ini bolong. Barang gede bolong ini cek gampang. Nyamuk ini cilik di belalai. Belalai ini bolong. Itu bolong ini belalai ini nyamuk. Bolong itu serah kesampean. Bolong ini belalai ini apa? Bolong ini belalai. Saya sak penggawean. Bolong ini nyamuk. Makanya nyamuk itu dibikin Tuhan dengan teknologi yang sangat rumit teman-teman. Lah anak nyamuk cuwili ijek wudu bolongin apa belalene. Wis ngono tetep akhirnya kumpul melakukan seks itu sedang alatnya spiro misalnya. Terus cuwili ketemu cilik. Terus ngono cek hamil misalnya. Terus ngelebokno bibit anake ning jero wetenge nyamuk wis cuwili. Baca ngantung cek gampang, wetenge ombo. Saya ini nyamuk. Tetap napa ngantuk. Makanya Tuhan kenapa mikirnya nyamuk? Karena secara teknologi lebih sudah. Tapi dadinya aneh menungso. Kekuatannya nyamuk. Nah, jadi canggih nyamuk dibanding gajah canggih apa? Itu pangeran niat ngelecehno menungso itu begitu. Dibuat satu perbandingan. Kowe nyamuk era isa. Tapi nyamuk karena dari desain teknologi canggih ini ternyata iso mateni Namrud. Berarti ngoten. Hewan yang besar itu tidak mesti bisa punya teknologi perangkat yang canggih untuk menghisap darah manusia. Nyamuk itu bisa. Dia belalainya lemes, tapi bisa menembus pori-pori. Ketika manusia ora iso, tapi nyamuk malah apa? Iso. Dan Namrud itu dibunuh pakai itu. Mulane hati-hati nggih mbek nyamuk. Sing mateni Namrud itu nyamuk. Nganti saiki lho nggih sing mateni wong sak donya itu ya karena nyamuk kan nyamuk DB itu. Demam berdarah itu karena apa? Nyamuk. Nanti wingi wong Jombang Kediri iso mlaku gara-gara nyamuk cikungunya kok piye gitu ya. Iya ta nggih. Kecanggihan nyamuk wis teruji bareng ngalahno Namrud itu cek rong pensiun. Kasus DB itu gara-gara apa? Nyamuk.
Kasus dikungunya gara-gara napa? Kematian wong dipangan macan sak donya kena dihitung. Tapi kalau karena itu sudah juta. Ternyata manusia itu begitu lemah. Kok sombong ku piye? Ambek nyamuk gletek kalah. Kok terima ambek seekor napa? Itu memang Tuhan punya tradisi itu. Kalau melecehkan manusia itu dengan sesuatu yang di mata manusia hina. Tapi jebule punya kekuatan yang dahsyat. Mulane pangeran cerita, manusia itu lapor sombong, munggah gunung dengan keangkuhannya. Mau iso itu dengan sesuatu yang harusnya tidak angkuh. Itu mergo gletek butuh barang iki. Mletene ngono mau diselametno sebuah jaket. Sebuah benda nah. Walang tatluhul jibala tulam. Mulane Imam Suyuti lenap hatta tatluhu akhiroha ikibarika. Tidak bisa kamu sampai ke situ dengan keangkuhan kamu. Kullu wali'uhu 'inda rabbika makruha. Kullu dzalika utis kabehane mengkono-mengkono barang kang kasebut kullu dzalikal makuri utais kabehane mengkono-mengkono barang sing disebut. Iku kana ana apa sayuhu apa elek dalik. Inda rabbika menurut pangeran sira iku makruhan iku gedhi. Dzalika mengkono-mengkono kabeh nggih wau aturan main hidup ya, aturan-aturan hidup mulai ra oleh boros, ra oleh mateni anak, ra oleh ngurangi berbagai aturan-aturan hidup tadi, termasuk ora oleh ngomong barang sing ora dikuasai, akan apa? Bihi ilm, tidak boleh berbicara sesuatu yang kamu tidak menguasai ilmunya. Walika mengkon-mengkono kabeh aturan-aturan hidup, norma-norma hidup. Iku mimma wis setengah perkara auha kang wahyu ilaika maring sira ya Muhammad wa Muhammad. Sapa rabbuka sapa pangeran sira. Minal hikmati saking aturan hikmah. Ayo mau'idah ditegesi nasihat. Wala tajalan aja gawe sira ma'awa sertane Allah ilahan ing pangeran akhir ingkang liya. Fatul mongko den tumibakno sira fi jahannam ing dalam neraka jahannam. Kalam den tumibak malun hale ino utawa hale hina madhuran tur den tolak sangka rahmat. Matrudan tegese den tolak an rahmatillah sange rahmati Allah. Apa asfakum rabbukum bil banina wattakhadha minal malaikati inasa. Apa asfakum ana ta murneknakum ing sira kabeh. Akhlasakum tegese murneknakum ing sira kabeh ahli Makkah ta ahli Makkah. Sapa rabbukum sapa pangeran sira kabeh. Apa ta apa murnekna kowe bil banin kelan pira-pira anak. Wong Arab iku seneng anak lanang. Tapi lucune Allah malah dianggap dia anak wedok. Wattakhadalan ngalap sapa wa minal malaikati sange malaikat inasan ing anak wedok. Dana tende kete pira-pira anak wedok linafsi kedua awake Allah. Bisa mikum kan penyangkaan salah sira kabeh. Jenatum sak temne sira kabeh la taquluna ngucap sira kabeh bidalika lan mengkono pengucapan. Awalan ing pengucapan aziman ingkang gedhe. Maksudnya ingkang gedhe dosane maksud. Nuduh Allah di anak wedok. Dikat teng Cina-Cina dewi-dewi ini. Para kot sorof nalan teman-teman jelasno sapa ingsun bayan nanti sing jelasno sapa ingsun. Fi hadzal Qur'ani ing dalam ikilah Qur'an minal amsali sanging pira-pira perumpamaan wal wa'di lan janji wal wa'idi lan ancaman. Allah jelasno ning gone Qur'an beberapa perumpamaan perbandingan liyaz zakaru supaya padha nampa nasihat sapa ngake. Yatta izu tegese nampa mauizah, nampa nasihat sapa ngake. Mestinya dengan berbagai nasihat Quran itu wong untuk mau itu. Bahwa ma yaziduhum illa nufura. Kama yazidulan ora nambahi apa Quran hum ing wong akeh. Apa dalika mengkono-mengkono ikilah Quran illa nufuran kecuali malah melayu sangka kebenaran. Ai anil haqqi tegese saking barang. Anae bareng dikandani malah mereka lari sangka barang napa? Menika kula terangno sing menyangkut niki sing napa zalika mimma auha ilaika rabbuka minal hikmah. Terus niki kula cerita iman ya. Aturan-aturan hidup yang menjadi kesejahteraan hidup itu hanya bagian dari wahyu. Misalnya kalau kita tidak boros, dia akan hidup sejahtera. Kalau kamu punya perilaku terukur, maka hasilnya juga terukur juga. Tapi itu hanya menyangkut kesejahteraan dunia.
Sebagai seorang mukmin mensandarkan itu harus atas nama Tuhan, atas nama Allah, sehingga kita akan mendapat kebahagiaan ukhrawi juga, yaitu atas nama al-yaumil akhir. Ini eling-eling. Makanya Nabi itu mengajarkan fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Misalnya begini ya. Kula sae kalian tonggo, jenengan sae kalian tonggo. Tentu orang yang sae kalian tonggo, siapa hormat dihormati, siapa segan disegah. Tapi kita mendapat perlakuan dari tetangga ini hanya hukum duniawi. Lemahnya hukum duniawi, kowe ngekeki tonggo, ngutangi tonggo, meminjami tonggo. Itu kalau gak bareng hukum akhirat, kowe untuk bahagia mau dunya tok. Sebab itu saat kue menyantuni tetangga harus atas nama mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir, atas nama bahwa itu perintah Allah, atas nama iman kalian Allah. Karena kalau atas nama duniawi, kamu hanya bahagia duniawi saja. Makanya ketika di Quran, man arada al-akhirata wa sa'alaha sa'yahu wa huwa mu'minun fa ulaika kana sa'yuhum mashkur. Kan demikian, kalau bolak-balik matur teng santri kula. Begini jamaah kula. Duniawi itu hukum yang tidak didominasi orang soleh saja. Nah, ana kiai, ana santri sering ngutangi kancane, iku ora usah sok soleh. WTS ya sering ngutangi kancane. Maling mbek maling ya utang. Nah, santri mulai kang aku ora duwe utangi tak nggone sangu murah kira lonte kowe mulai ya utang kancane, aku ora duwe utang. Sebab itu kelebihan sosial itu dah miliki orang soleh, orang dolim juga tuh. Lah yang beda wong soleh ambek wong dolim, sosiale wong soleh atas nama Allah. Yaitu sing disebut ibadah lillahi. Akibatnya beda banget. Misalnya kula tiyang sing mboten soleh, ngekeki tangga 100.000. Suatu saat butuh 100.000 ora dikeki gremeng tenan. Dol dhisik tau tok tulung, saiki kok lali aku. Karena dia murni dibekap oleh hukum sosial, dia murni otaknya otak sosial dunia. Coba kalau dia berpikir secara akhirat, ketika dia utang ra oleh, alhamdulillah sampean ra tau ngamal ning aku, tapi aku ditegir tau ngamal ning sampeyan. Dia tetap akan berpatokan la tubtilu sedaqatikum bil manni. Aku ra bakal batal sedekahku ning kowe hanya karena kowe saiki ra gelem sedekah ning aku. Itu yang membedakan adalah konsekuensi dari cara awal memberi. Karena dari awal memberi karena yu'minu billahi wal yaumil akhir, dia tidak akan rugi juga, tidak akan kecewa. Apapun kasus yang terjadi kemudian. Kalau uang ngapi tonggo atas nama perintah Allah, suatu saat tanggane rapi, ini rapetun. Alhamdulillah tahu ngamal, alhamdulillah wis koyok perintah Allah. Tapi nak atas nama sosial ketika tonggo itu mangkel kan? Tak kei jebule wonge cek pancet. Itu galing rumah ponakan nih. Rata-rata kenapa Pak Len nak ngono antar getun. Cileke tak rumah gede-gede lalu. Wah. Ya karena dia ngrumate dengan kompensasi sosial. Saiki juru rumah. Sing ngongkon diutek ngono sapa? Islam tidak mengajarkan otak begitu, otak Cina. Berarti logika kamu kan logika investasi, kan logika dagang kan? Dilek tak rumah, ben sampeyan aku tuwek diru. Beli bareng tuwek sugih mblesak luwih seneng bojone timbang kowe. Bareng kowe tuwek nunak-nunak dianggap problem. Ora dianggap berkah, dianggap apa? Problem. Lapor dong aku lara biasa Pak De lara tuwa nggih. Ora mesti komentari ya biasa wong tuwa greges. Itu mereka kok es kunang-kunang. Wah biasa berarti yang nak muntua di mereka itu kunang-kunang, lara. Tapi kalau dari awal kamu lillahi ta'ala ya alhamdulillah aku zaman di duit kok seneng ngamal. Tapi aku wis tuwa gak kelar ngamal. Matur nuwun ya Allah jenengan ngekeki kesempatan kula ngamal. Ya nyaman.